Bonsoir, bonsoir à tous. Alor, nou pou al an direksion du biro du Trezor, batiman du Trezor, pou retrouv donk enn pwin de kominikasion du minis Anwar Husnoo, de la minis de Ledikasion, le direkter de la stasion meteyo egalman, pou pran laparol. Enn pwin de pres ki ti sipoze tenir depi 18h30, ki nou pe atann. Donk, pou fer le pwin sur la sitiasion, mo rapel ou ki nou an alert de pli toransiel e la stasion meteyo prevwar ki lapli la pou kontigne diran le prosenn er. E donk, nou pou gagn le pwin de la sitiasion apre sa reynion ki finn ena o biro du Premie Minis taler avek le sef du gouvernman. Nou pe atann gagn donk plis de presizion lor sa bann pwin la. On va y aller tout de suite. Lor lameteo, Misie Golob ki pou donn nou enn apersi lor lasitiasion meteorolozik e le komandan Dip lor lasitiasion an zeneral. Premie Minis finn prezid enn reynion dirzans set apremidi konsernan lagros pli atraver lepei, e sirtou dan lesid de lil, ki finn bien afekte par bann linondasion. Plizier rezion finn anrezistre plis ki 100 milimet lapli. E a 4h30 PM set apremidi, lasitiasion meteo de Vacoas finn emet enn avertisman de pli toransiel. Meteo pe prevwar ki letan pou deteryore plis ankor dan le prosenn 24 a 36 er-d-tan. Ena enn for risk ki gagn linondasion dan lezot parti Moris, sirtou dan bann landrwa vilnerab. Lasitiasion la pou provok debordman bann larivier e bann kourdo, e sa kapav afekte bann lakaz osi. Swit a lavi de pli toransiel, nou pe deklans le protokol de gros avers pou le sekter piblik. Sa vedir ki tou bann fonksioner pou bizin res lakaz, exsepte bann ki travay dan bann servis lesansiel. Business Mauritius pou osi emet bann direktiv pou sekter prive, baze lor protokol pou sekter prive. Konsernan transpor, okenn transpor piblik, ni bis, ni metro, pa pou roule demin. NEOC finn aktive o nivo 3 pou swiv lasitiasion e pran tou bann mezir ki neseser pou lasekirite de lapopilasion. Kouma ti pou ena lexame SC e HSC demin, Minis Ledikasion pou inform zot lor bann nouvo devlopman. Mintnan, pou toutswit, mo pas laparol o direkter de lameteo, Misie Golob, ki pou donn zot plis detay lor lasitiasion meteorolozik. Mersi e bonswar. Efektivman, kouma Misie le Minis inn anonse, ena enn avertisman de pli toransiel ki finn emet a 16h30 set apremidi. Alor, seki nou'nn obzerve, se plizier rezion, ofet, inn anrezistre enn pliviometri de 100 milimet ou plis. Zis kom exanp, mo pou dir ou, Mare aux Vacoas inn gagn 121 milimet de pli, e Mon Bois 139 milimet de pli, e plizier rezion dan lesid, par exanp, Rose Belle 87 milimet, Riche en Eau dan lezanviron de 75 milimet, e avek lapli ki pou tonbe, ena tou indikasion ke sa bann sif la, li kapav atenn le 100 milimet dan lezer ki pe arive. Donk, avek sa bann kondision la, nou trouve ke bann kondision de pli toransiel, li exis, ofet, dan lesid de lil. Se vre, bann lezot parti Moris, li finn gagn lapli enn tipe, me pa otan. Mintnan, ki sa bann sitiasion meteo ki pe koz sa gro lapli la? E dayer, dan le biltin, nou'nn dir li, ena enn gro instabilite, ofet, de latmosfer ki koze par lakonverzans der relativman fre e ler so ki deza exis. Alor, sa, li pe koz enn gro instabilite, e sa gro instabilite la pe donn nou lapli deza depi wikenn dernie. Nou trouve samdi, par exanp, kot nou gagn enn gro lapli ki finn koz debordman dan lesid dan le sid de lil, me enn gro lapli lor bann oter. E osi, nou trouve ke sa lapli la, mintnan, li pe kontigne vini. Me mintnan, ena enn deziem sistem niaze. Sa deziem sistem niaze la, li trouv a lwes de Moris. E tou bann indikasion, se ke sa sistem niaze la osi, mintnan, li pe vini. E la, ena kanmem pa mal de niaz aktif asosie. E donk, kan sa de sistem la, efektivman, zot pou konverz lor Moris apartir se swar mem e demin egalman. Donk, meteo ena tou les krwar, tou bann indikasion ke sa lapli la, li pou intensifie. E kan sa lapli la inn intensifie, savedir ena tou probabilite ki dan sa bann rezion la, mo kapav gagn plis de 100 milimet de pli ankor enn fwa. Donk, la situation se présente de cette façon en ce moment-ci. Donk, meteo pe maintenir, donk, enn avi de pli toransiel pou se swar deza, li la, e tre probableman, avek la sitiasion ki pe prevalwar, li kapav dire tout la zourne de merkredi e tre probableman ziska zedi matin. Mintnan, mo pas zot laminis de Ledikasion, Madam Dookun. Mersi. Bonswar. Kouma ou'nn aprann, Meteo de Vacoas finn emet enn avi de pli toransiel pou azordi e mem pou demin, merkredi 28 avril. Les sant dexamin pou res ferme demin, e sela akoz de bann kondision klimatik. Les examens du School Certificate et du Higher School Certificate, ki ti previ pou demin, merkredi 28 avril, pa pou ena lie. E sela pou nou asir lasekirite de bann zanfan. Nou kone ki kondision klimatik pou vreman movez e li pou tre danzere ki bann zanfan sorti de se zot. Me MES finn deza pran kontak avek Cambridge International e Cambridge finn inform nou ki li pou donn enn special consideration a tou bann kandida du SC e du HSC ki pa pou kapav pran par aux examens de demin, merkredi 28 avril. Mo tenir a rasir bann zelev e zot paran ki MES inn gagn lasirans de Cambridge ki bann kandida pou kapav gagn enn konsiderasion spesial, pou kapav pran leres de papie e zot pou gagn zot rezilta. Alor, le pli inportan res sekirite, safety bann zanfan, e alor demin, pa pou ena lexamen. Mo repet li, Cambridge inn dir ki bann zelev pou gagn special consideration, e biensir, zot pou kapav pran par bann leres papie ki ena, e zot pou gagn zot rezilta. Mo demann aski bann zanfan, bann zelev, res se zot, pa sorti, res an sekirite alamezon, ekout, res alekout de media e swiv lemedia pou kone ki bann aranzman ki le Minister Ledikasion pou pran e pou met an plas pou zedi le 29 e vandredi le 30. Me la, le pli inportan, se ki zot res se zot, zot kontign zot revizion e zot prepar zot pou bann papie ki pe vini apre. Demin, merkredi 28 avril, pa pou ena lexamen, bann sant dexamen pou res ferme. Mersi. Mintnan, mo pas zot le komandan Dip ki pou explik zot enn tipe lor lasitiasion an zeneral. Mersi. Kouma zot kone, depi se matin, le National Emergency Operations Command finn vinn nivo 3 e nou pe swiv lasitiasion sur le terrain. Mo kapav dir ki nou finn gagn inondasion dan boukou plas, boukou bann semin li inpratikab, ena bann pon finn fini sibmerze, ena bann larivier ki an kri e otomatikman li pe port risk a lapopilasion e bann izaze de larout. Finn ena plizier ekip de lapolis, la SMF, National Coast Guard, la SSU, le Fire Services, ki nou finn fini prepozisionn zot dan sa bann zone a risk ki nou finn fini idantifie deza. Finn ena pa mal dintervansion depi se matin e gras a bann pozisionnman, bann inite ki nou ti fer, nou finn kapav intervenir tre rapidman. Mo bizin fer resortir isi ki non selman nou pe get enn evolision an se ki sazi inondasion, me nou osi ena le danze, etan done ki nou finn ena mintnan enn avi de pli toransiel, ki Ti Trakout ek Vale Pito, zot dan bann zone a risk landslide. Alor la osi, nou pe swiv lasitiasion de pre e nou ena enn plan, an ka dirzans, nou pou evakie sa bann dimoun la osi. Nou ena enn lot atansion partikilie ki nou pe done a bann abitan de Rivière des Créoles ki ti a risk ladernie fwa, a Le Batelage, kot ena set fami, enn ladan nou deza fini evakie. E se swar, si sitiasion deteryore, nou pou evakie sa lezot sis fami la dan bann sant ki nou deza fini idantifie. Nou pe dimann piblik swiv bann konsey ki NEOC pe emet, swiv nou website, nou ena enn Apple Alert ki nou met an plas, e tou bann mezir de sekirite nou pe dir ki bizin pran. Le NEOC, li pe operasionel 24/7. Nou dimann piblik, si zot bizin asistans, napa ezite, telefonn nou e nou pou intervenir le pli rapid posib. Mersi. Alor, avan de termine, sinpleman pou raple, demin, bann fonksioner pa pou bizin al travay demin, exsepte bann ki travay dan bann servis esansiel. Sa premie. Dezieman, Business Mauritius pou anons so protokol pou sekter prive. E trwazieman, transpor piblik pa pou operasionel demin. Mersi, bonswar. Voilà, donc, vous avez suivi ce point de communication, la situation dans le pays avec le niveau 3 du NEOC ki inn aktive et la décision du gouvernement demain, donc, pa pou ena travay pou bann fonksioner, donk bann bis pa pou roule, et c'est ce qui le ministre Husnoo finn anonse il y a quelques instants. Donk, pa pou ena bis pou roule, transpor piblik pa pou roule, bann fonksioner pou res lakaz, e nou pe atann, donk, Pradip Dawson de Business Mauritius ki pou intervenir dan enn ti instan, donk, lor nou lantenn, pou donn nou bann presizion pou travayer sekter prive. Et l'autre grosse annonce ce soir, pas d'examen du School Certificate ki ti previ demin. Demin, de 8h à 9h30, ti previ le papier d'anglais pou SC et également les examens de arabique et d'allemand ki ti previ. Et pour HSC, le papier de design and textile ki ti o program. Donk, sa examen pa pou ena lie. E laminis Leela Devi Dookun finn ena enn fraz pou explik sa, pou rezim lasitiasion. Li dir, Cambridge pou akord enn special consideration, enn konsiderasion spesial a bann etidian. Kouma sa pou fer? Eski zot pou gagn bann pwin, donk, pou zot lexamen ki zot pa finn konpoze? Nou pena okenn detay lor la. Li finn presize osi ki bann etidian pou kapav kontign zot lexamen ki pou vini apre. Alor, demin, pa dexamen pou SC, HSC, me par kont, zedi, ou bizin res alekout de laradio pou kone ki bann dispozision ki pe pran pou lasitiasion de zedi. Alor, poukwa zedi e vandredi inportan? Parski lastasion meteo de Vacoas, Prem Boulop, le direkter, finn anonse ki pandan tout lazourne de merkredi e probableman ziska zedi matin, nou pou ena bann mem kondision atmosferik e pe prevwar ki gagn plis ki 100 milimet lapli dan plizier sa bann rezion la, seki fer ki bann kondision deza reyini pou ki ena lepli toransiel e donk dan sa ka de figir la, donk pa pou ena, donk, lexamen. Alor, bizin atann pou zedi ek vandredi, me demin, pa de sal, bann sal dexamen pou res ferme, bann sant dexamen, donk, ferme pou SC e pou HSC. Mo rapel papie dangle ki ti prevwar pou SC, bann papie arabik ek alman pou SC e le papie de design and textile o nivo HSC. Sa bann lexamen la pa pou ena. E pou bann fonksioner, ou finn tann li, donk, pa pou ena travay demin pou bann fonksioner ki bizin res lakaz. Me pou le sekter prive, nou ankor pe atann le presizion de Business Mauritius. Nou fek gagn o telefonn Kevin Ramkalawan, ki'nn dir nou se Pradip Dursun ki pou fer lanons, li'nn fini koz avek li, me nou ankor pe atann Pradip Dursun reponn a so telefonn pou nou kapav gagn bann presizion de Business Mauritius. E mo rapel ou osi ki okenn transpor piblik pa pou fonksione demin. Se seki bann otorite finn deside apre set reynion ki finn ena. E lastasion meteo de Vacoas pe dir ki, donk, sa letan la, li pou kontigne e bann gro lapli pou kontigne tonbe avek bann avers ki kapav amenn plis ki 100 milimet lapli dan sa bann rezion la, e li pou kontigne ziska demin e probableman ziska zedi, bann kondision parey, e seki pe amenn bann otorite pran bann desizion ki ou finn swiv la. Donk, larezi fer mwa sign ki nou touzour pena Business Mauritius o telefonn pou kapav gagn bann presizion. Nou pou revinn, donk, lor bann detay e sirtou lor bann dispozision ki le sekter prive pe pran dan kelke minit, osito ki nou gagn le presizion de Business Mauritius. Nou rapel li ankor enn fwa, si ou fek pran lantenn, donk pena travay demin pou bann fonksioner ek pena lexamen SC ek HSC demin egalman. Pou laswit, pou bizin swiv, donk, lemedia e res, biensir, konekte pou kapav kone ki desizion pou pran. Cambridge pe dir ki li pou ena enn atansion partikilier pou sa lexamen la ki pe, donk, anile an rezon, donk, de kondision klimatik. Me lezot lexamen, zot pou kapav pran li, zot pou gagn zot rezilta selon Leader Levy Dookun, me le papie dangle, dalman ou darabik pa pou, donk, tenir demin. E ki bann dispozision ki pou pran par Cambridge, kouma pou atribie bann not, sa nou pou bizin atann dan le prosin zour pou nou gagn sa bann presizion la. Voilà ce qu'on pouvait dire ce soir, lor bann desizion ki finn pran à l'issue de cette réunion au bureau du Premier ministre, lor lasitiasion ki pe prevalwar dan lepei. Mo rapel ou ki nou an alert de pluie torrentielle e le nivo 3, le nivo maximum de NEOC finn aktive ce soir. Best wishes from Waz on the occasion of Ramadan. Bienvenue à CK Clinique Tamarin. Située sur la côte ouest de l'île Maurice, CK Clinique Tamarin regroupe 20 professionnels médicaux et paramédicaux qualifiés et dévoués dans diverses spécialités. Avec son engagement à apporter une expertise médicale dans la région avec l'ouverture de cette nouvelle clinique satellite. Notre établissement de santé pluridisciplinaire a pour vocation d'apporter des soins adaptés qui sont dispensés par nos médecins qualifiés, suivis d'un service de qualité. La clinique propose une panoplie de services tels que les consultations couvrant plusieurs spécialités médicaux, un service imagerie, radiologie et un service de laboratoire à travers sa marque Silab. Pour toute urgence, veuillez contacter notre service d'urgence sur le 118. Nous sommes ouverts 7 jours sur 7, de 8 heures à 20 heures. Soutenue par deux principaux hôpitaux de santé privés de l'île Maurice, la clinique d'Arnay et Wellkin Hospital, CK Mauritius Limited réitère son engagement à fournir les meilleures solutions de santé à la population et étend ainsi ses services dans la région ouest du pays. CK Clinique Tamarin, plus proche de vous pour mieux vous servir. Restez chez vous. Nous vous livrons sur le seuil de votre porte en toute sécurité. Commandez en ligne sur www.store.quality.mu. Bon shopping! Quality Beverages wishes you Ramadan Mubarak. Vous pensez déjà à un succulent briani pour la fête Eid ul-Fitr ? Aux pâtisseries turques Orange Blossom, nous vous recommandons de placer vos commandes le plus tôt possible. Contactez-nous par WhatsApp au 5 818 6002 pour vos commandes de briani et kabsa et 5 794 39 73 pour les pâtisseries turques. Adali, rue Labourdonnais, Port-Louis. Découvrez un nouveau meal spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo meal spread, mil fwa sa. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक।